Kaya mo yan. Tingnan mo muna. Okay. Yan. Release. Yan, ganyan. Second gear. Yan. Sige, gas lang. Gas, sige. Drive, mag-drive ka lang. Third gear, yan. Drive lang ako? Oo. Hanggang doon, pabalikan. Fourth gear. Okay, hanggang fourth gear lang dito kasi nandito lang tayo eh. Oh my God. Ganyan lang. Pinapawisan na ako. Kanina pa ako pinapawisan. Basta focus ka lang. Kaya mo yan. Madali lang mag-stick shift. Okay, drive. Drive lang. Yan. See? Kaya mo na eh. Nasa sa'yo eh.